Üks praktiline ülesanne. Joonisel on üks kilest kasvuhoone, mis siis on kaasaegne kasvuhoone. See ei ole mitte selline, millel on lihtsalt siis mõned vaiad löödud ja kile peale, vaid näete, see on ikka ehituskunsti supernäidis. Ja siin on nüüd teada, et 20% ostetud materjalist läheb katmise käigus kadudeks. Meil on vaja nüüd välja arvutada siis, et kui palju ta materjali meil tarvis on. Mõistlik kasvuhoone ehitaja loomulikult kasvuhoone põhjale kilet ei pane, nii et selle arvelt on meil kokkuhoid. Et see ei ole meil mitte säästu kasvuhoone, vaid päris tavaline kasvuhoone. Ja tõenäoline on ka see, et selle kasvuhoonel ei ole lage. Aga vaba inimene vabal maal teeb täpselt nii, nagu ta tahab, nii et te võite ka sinna siis kilest laed loomulikult teha. Ja hakkame pihta siis arvutustega. Kõigepealt leiame need ristkülikukujulised otsad. Kaksteist korda 2,2 korda 2, nii et me oleme ristkülikukujulised otsad nüüd leidnud. Nüüd on tarvis leida siis otstes olevate kolmnurkade pindalad, aga sellega me saame ka hakkama. Nii et nüüd need kolmnurgad siis. Kolmnurga alus on meil teada, 12 meetrit ja kõrgus, vaadake kui kõige kõrgemas punktist kuni maa pinnani on 3,3 meetrit ja ristküliku kõrgus on 2,2 meetrit, siis järelikult on 1,1 meetrit selle kolmnurga kõrgus. Nii et 12 korda 1,1 jagatud 2, kahed taanduvad. Ja tulemuseks saame siis 13,2 ruutmeetrit. Nüüd on meil otstega asi ühel pool ja hakkame arvutama külgesid. Külgedega on meil suhteliselt lihtne, kuna need küljed on meil ristkülikud. 25 meetrit on siis selle kasvuhoone pikkus ja kõrgus on 2,2 meetrit. Kaks korda 2,2 korda 2,25 on 50 korda 2,2. Tuleb meil siis 110 ruutmeetrit, nii et külgedele kulub meil kilet päris palju. Ja nüüd on jäänud vaja veel arvutada meil siis katuse osad. Vaadake, need on need kaks katuse viilu. Nii et me praegu saame siin üht-teist juba kokku liita. Aga loomulikult näete, meil on veel osa puudu. Meil on otsad olemas kolmnurgad ja nüüd näete, katuse viilud on meil puudu, nii et ega me ei saa jätta seda kasvuhoonet ikka niimoodi naljakalt, et alga siis katuse viilud katmata. Nii et hakkame neid leidma. Meil on katuse otsad muide siin nagu olemas. Otsad on olemas, aga katus ennast ei ole. Siin me peame kasutama ilmselt nüüd Pythagorase teoreemi, näete, ja kuna meil selles täisnurkses kolmnurgas kaks külge on ju teada, üks kaatet on meil 6 meetrit ja teine kaatet on meil 1,1 meetrit, siis saame me ka kätte selle x-i,
6 ruut pluss 1,1 ruut on võrdne x-i ruuduga. Ja tulemuseks me saame, et x-i väärtus on siis 6,1 meetrit. Nii et meil on nüüd siis vaja leida kahe ristkülgu pindala, kui üks külg on siis 25 meetrit ja teine külg on siis 6,1 meetrit. Kaks korda 25 on 50 ja 50 korda 6,1 on siis 305 ruutmeetrit. Nii et nüüd liidame siis, jätkame seda liitmist, liidame juurde veel 305 ja nüüd tõepoolest liites kõik arvud kokku saame me siis teada, kui palju reaalselt on kilet selles kasvuhoones. Aga see arv ei ole veel see, mis näitaks meile, kui palju me peame siis poest kilet ostma, et me seda kasvuhoonet katta saaksime. 481 ruutmeetrit. Ja kuna meil on superehitajad, kes 20% kilest suudavad ära lõhkuda, siis me peame nüüd arvestama siis sellega, et me peame poest ilmselt kilet rohkem ostma. Kuna nad 20% ära lõhkusid, siis järelikult reaalselt on kasvuhoone seintes külgedel ja katusel siis järelikult 80% ostetud kilest. Ehk siis 481 ruutmeetrit ja me peame siis nüüd välja arvutama, kui palju siis kilet me reaalselt siis poest kohale tõime. Nii et 80% vastab 481 ruutmeetrit, 100% vastab S1 ja kasutades siin võrde põhiomadust saame me siis leida selle S1. Ja tulemuseks saame 601,25 ruutmeetrit. Loomulikult selline vastus meile kuhugi ei kõlba. Esiteks me ei saa sellist materjali kogus poest osta. Nii et tõenäoliselt me peame siis ostma kas 610 meetrit või midagi sinna kanti. Aga arvutuslikult 601,25. Järgmises ülesandes on meil püstprisma, mille põhjaks on romb. Rombi diagonaalid on antud. Ja selle prisma kõrgus on samuti teada ning küsitakse siis prisma pindala ja ruumala. Nii et kirjutame, näete, me oleme põhja nüüd eraldi välja joonestanud ja näiteks kui on eksamil sarnane ülesanne, siis soovitangi seda teha, et tehke põhjast eraldi joonis. Ja rombi diagonaalid poolitavad lõikudes 11. Nii et me saame siis järelikult kasutada Pythagorase teoreemi ja selle rombi külje ruut on võrdne siis poolikute diagonaalide ruutude summaga. Diagonaalid 24 ja 10, pool nendest on näete 12 ja 5. Ja saime siis A ruut on 169, A on ruut juur sellest. Järelikult rombi külje pikkus on siis 13 sentimeetrit ja meie ülesande jaoks tähendab see hetkel siis seda, et see on selle püstprisma põhiserva pikkus. Ja ruumala põhjapindala korda kõrgus. Meil on tarvis leida rombi pindala. Rombi pindala saame me leida loomulikult diagonaalide kaudu, kuna meil mõlemad diagonaalid on teada. Siis korrutame diagonaalid, jagame kahega, D1 korda D2 jagatud kahega, rombi pindala valem. Saab ka arvutada täisnurksate kolmnurkade kaudu. Nii et ruumala leidmine praegusel juhul on päris lihtne, kuna selle prisma kõrgus on teada. Ja tulemuseks me saame siis näete 10
ja 2 saab taandada või 24 ja 2 taandame, kuidas soovime. Nii et 24 ja 2 taandasime, tuleb siis 12, 12 korda 10, 120 ja 1440 kuupsentimeetrit on selle püstprisma ruumala. Leiame prisma pindala. Kuna meil on teada põhja pindala, või õigemini me seda oskame arvutada juba, siis me võtame loomulikult täispindala, arvutame arvesse kaks põhja. Ja külgpinna. Arvutame siis põhja pindala veel kord välja, näete, see on seal näidatud 24 korda 10 jagatud 2-ga. Ja see on 120 ruutsentimeetrit. Külgpindala arvutamiseks loomulikult me saame teha niimoodi, et leiame põhja ümbermõõdu ja korrutame kõrgusega, aga kuna praegusel juhul kõik külgtahud on ju võrdsed, siis leiame ühe külgtahu pindala ja korrutame lihtsalt neljaga, sest põhiserv on meil 13 cm ja prisma kõrgus on 12 cm, nii et 4 korda 13 korda 12. Ja tulemuseks saame 624 ruutsentimeetrit. Oleme leidnud põhjapindala, oleme leidnud külgpindala, täispindala arvutamine on tõepoolest ainult arvutusülesanne. 2 korda 120. Ja nüüd liidame juurde veel siis külgpindala ehk 624 ja tulemuseks saame 864 ruutsentimeetrit. Vaatame lõpetuseks üht ülesannet püströöptauku kohta. On öeldud, et põhiservad suhtuvad lagu 7 jagatud 4-ga ning see tähendab nüüd seda, et me tähistame siis põhiservad 7x ja 4x-iga. Meie olukorda leevendab oluliselt see, et me teame, et üks põhiserv on teisest 15 cm võrra pikem, mis tähendab ju seda, et kui ühest põhiserva pikkusest teine lahutada, siis vahe on 15. 7 x-ist lahutame 4 x-i ja tulemuseks on 3 x-i. Ja see 3 x-i on võrdne 15-ga. Ja kui 3 x-i on võrdne 15-ga, siis x-i väärtus on 5. Nii et x on meil siis 5 cm ja me saame siis kirja panna põhiservade pikkused. 7 korda 5 on 35 ning 4 korda 5
20. Nii et põhiservad on 20 sentimeetrit ja 35 sentimeetrit. Nüüd vaatame põhja. Meil on öeldud, et üks põhja kõrgustes on 25 sentimeetrit ja nüüd alati, kui on antud üks kõrgus, siis tekib probleem, et millise külje peale see on joonestatud. See kõrgus peab olema joonestatud küljele, mille pikkus on 20 sentimeetrit. Põhjus on väga lihtne, sest vaadake, kuna kõrguse pikkus on 25, siis ei saa ta olla joonestatud sellele küljele, mille pikkus on 35 sentimeetrit, sest teine külg on 20 sentimeetrit ja sel juhul tuleks välja niiviisi, et kõrgus on pikem kui külg. Aga see pole võimalik. Nelikümmend sentimeetrit on selle püströöptahuka kõrgus ja nüüd küsitakse täispindala ja ruumala. Siis me peame arvutama põhjapindala loomulikult, rööpküliku pindala, alus korda kõrgus, 20 korda 25, on 500, nii et siis põhjapindala on 500 ruutsentimeetrit. Täispindala arvutamiseks tuleb meil leida külgpindala ja selleks me kasutame nüüd ratsionaalset meetodit, nii et teeme siis nii, et leiame siis põhja ümbermõõdu ja korrutame selle püströöptahuga kõrgusega. Põhja ümbermõõt on siis kõikide põhiservade pikkuste summa 35 ja 20, 35 ja 20 on kokku 110 sentimeetrit. Ja korrutame 40 sentimeetriga. Ning tulemuseks saame siis, et meie püströöptahuka külgpindala 4400 ruutsentimeetrit. Arvutame täispindala, selleks me liidame külgpindalale kaks põhja. 4400-le liidame 2 korda 500 ja tulemuseks me saame 5400 ruutsentimeetrit. Nüüd leiame selle püströöptahuka ruumala, ehk siis mahu. Ja selleks tuleb siis põhjapindala korrutada kõrgusega. Põhjapindal on me leitud juba eelnevalt, see on 500 ruutsentimeetrit. 500 korrutame 40-ga. Ja tulemuseks saame 20 000 kuupsentimeetrit. Selle ülesande autoriks on Aavo Lind ja ülesande võetud tema raamatust Matemaatika koduõpetaja põhikooli õpilastele, nii et soovitan kindlasti seda raamatut enne eksamit uurida. Ja nüüd lõpetuseks kirjutame välja ka vastuse. Iga ülesanne algab ülesande andmete välja kirjutamisega. Me seda siin küll ei teinud, aga vastuse siiski fikseerime korralikult ka eksami töös. Alustage ikka andmete välja kirjutamisega ja lõpetage vastusega.